Ni mu gihe umwaka w'imikino 2024-2025 wari usojwe, bakaba ari kwitegurwa 2025-2026. Mu Rwanda naho ntihasigaye, ikipe ya APR FC ndetse na Rayon Sports bikomeje kwiharira isoko ry'igurwa n'igurishwa ry'abakinnyi mu gihugu cy'u Rwanda. Ni mu rwego rwo kwitegura imikino nyafurika iteganyijwe mu mezi ari imbere, aho ikipe ya APR FC yegukanye igikombe cya shampiyona cya Rwanda Premier League mu mwaka wa 2024-2025, izahagararira igihugu cy'u Rwanda mu mikino ya CAF Champions League, ndetse na Rayon Sports yabaye iya kabiri izahagararira u Rwanda mu mikino ya CAF Confederation Cup. Hari amakuru akomeje kugarukaho mu gihugu cy'u Rwanda muri iyi minsi. Inkuru zikomeje kuvuga mu Rwanda muri iri soko ry'igura n'igurishwa ry'abakinnyi 2025-2026, aho amakipe ari kwitegura shampiyona y'umwaka utaha ndetse n'imikino mpuzamahanga ikomeje kuza. Inkuru ziri kugarukaho cyane mu gihugu cy'u Rwanda nuko Rayon Sports yongeye gusubira ku isoko. Ikipe ya Rayon Sports yasinyishije umukinnyi umwe rukumbi muri iyi minsi, yongeye kuvuga ku isoko ry'igurwa n'igurishwa ry'abakinnyi, aho bari bamaze iminsi bivugwa ko abayobozi b'iyi kipe badahuza. Ni inama yabaye kuwa kane, isigaye abayobozi biyemeje kugura abakinnyi bagera kuri 6 bose. Bivugwa ko bitarenze kuwa mbere ikipe ishobora gusinyisha abakinnyi 4 ihereye kuwo yari yamaze kumvikana nabo. Abamaze iminsi bavugwa harimo Musengo Tansel, Rushema Chris, Rutayisire Aman, Nicolas Mwere ndetse na Mugisha Didier. Kiwanuka ashobora gusohoka muri APR FC nk'uko Seke FM yabitangaje. Mu musaruro w'umunya-Uganda Hakimu Kiwanuka mu mikino yo kwishyura y'umwaka w'imikino 2025-2025 hanyuze abayobozi ba APR FC, bityo ashobora gusohoka muri iyi kipe. Kiwanuka ari mu bakinnyi 3 baguzwe muri Mutarama, ariko hari imikino atabanzaga mu kibuga ndetse yanatsinze ibitego 2 gusa. Indi nkuru iri kugarukaho, burya nta muhanuzi wabo. Muhere Keve yakiriwe nk'umwami mu gihugu cya Sudani y'Epfo, aho yagiye gusinyira ikipe ya Jamus SS. Uwari kapiteni wa Rayon Sports Muhere Keve yakiriwe n'ikipe ya Jamus SS nyuma yo kugera Juba muri Sudani y'Epfo. Uyu mukinnyi wavuye i Kigali kuwa gatanu ntiyageze Juba kuwa gatanu nk'uko byari byitezwe, ahubwo yaraye muri Ethiopia kuko indege yari kugendamo yasanze yamusize. Amakuru igihe gikesha abahagarariye uyu mukinnyi nuko indege yamukuye i Kigali yageze muri Ethiopia itinze, bityo asanga indi yari kumujyana i Juba yagiye. Kuri uyu wa gatandatu mu gitondo nibwo Muhere Keve yavuye i Addis Abeba ajya muri Sudani y'Epfo kurangizana na Jamus FC. Bivugwa ko Muhere Keve yamaze gusinyira iyi kipe ikina shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Sudani y'Epfo ndetse izanahagararira icyo gihugu muri CAF Champions League. Yamaze gusinya amasezerano y'imyaka 2 yose akinira ikipe. Indi nkuru iri kugarukaho cyane nuko Akayezu Jean Bosco yatandukanye na AS Kigali bishobora kugira Haruna umutoza. Nk'uko Radio 10 yabitangaje, Akayezu Jean Bosco wari ufite amasezerano yasabye gutandukana na AS Kigali ndetse aranabyemererwa. Ndetse n'umunyezamu Hakizimana Adolphe nawe aheruka gusohoka muri AS Kigali muri ubu buryo. Indi nkuru iri kugarukaho nuko iyi kipe ishobora kugira Haruna Niyonzima umutoza wungirije kugira ngo ayifashe kwitwara neza muri shampiyona 2025-2026. Indi nkuru iri kugarukaho cyane bidasubirwaho, APR FC yasezera abakinnyi 6 bose. APR FC yanyujijemo umweyo. APR FC yatangaje ko batandukanye n'abakinnyi 6 basoje amasezerano. Abo ni Tadeo Luwanga, Victor Mbarongo, Pavel Nzira, Shimimana Ismael, Kwitonda Rebaka ndetse na Ndashimiye Dieudonné. APR FC yatangaje ko yatandukanye n'aba bakinnyi.